Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Teman-teman, sore-sore gini enaknya nyari takjil nih buat buka puasa ntar. Nyok ah nyok, temenin Jamila yang nyari takjil, teman-teman. Hihi. Gimana ya? Jalan terus aja dah, pasti nemu. No dia no ada si Mpok, ayo tanyain ah. Pok, joget aja, Pok. Pok pengen nanyain beli takjil di mana, Pok? Lah, bagaimana urusannya, Pok? Jam segini baru nyari takjil. Iya. Lah, ini mau depan maghrib. Tadi aja ya beli no cuma kebagian kolak doang sebiji. Lah kolak Iya, udah pada habis. Bagaimana sih? Perasaan tadi Ayah masih ngeliat jam 3 sore dah. Iya, Mpok bagaimana tidurnya kelamaan? Lah iya. Iya, bagaimana udah Ah, ya udah deh, Po, coba pulang deh, pulang. Enggak, Ayah cari dulu yang lain. Iya deh, terserah deh. Iya, Po, makasih. Nah, ini ada si Mpo tanyain, "Po, Po, lagi ngapain, Po? Po, Ayah pengen nanyain yang jualan takjil di mana ya?" Ah, bentaran, bentaran ya. Oh, Nih, iya Ayah dah. lagi beres-beres dulu bentaran. Ah, iya, Po. Tar dulu, tar dulu, tar dulu. Mau nanya apa? Ayah pengen beli takjil, Po. Eh, beli takjil. Lah iya. Lah ini udah pengen maghrib baru pengen beli takjil. Lah, masa Lah bagaimana urusannya? Ayah aja dagang udah kelar no. Kagak ada Nih, sisa-sisaan, Lah Po. kagak ada, nyai kayak udah dijemput no, udah pengen pulang no. Lihat no mobil aja no. Ya, No, bagaimana udah nih, jemput, Po? no. Iya, Allah, barang sebiji kagak ada, Po. Kagak ada, Po, ya udah pengen pulang, lihat nih mau. Udah dijemput sama. Cela, cakep Ah, ah. bener mobilnya, Cakep Po. ya. Lah emang bagaimana naiknya emang? Iya, makanya dari kemarin lagi bingung ini. Ya udah ya, Po, ya. Ah iya deh, ya hati-hati ya, Po ya. Iya, mudah-mudahan bisa Bye-bye. masuk mobil. Ah, iya. Po. Aduh, di mana ya teman-teman? Noh, di sana kayaknya masih ada rame-rame dah, noh. Iya, noh, masih ada kok yang jualan takjil. Belah sono, noh. Nih pan rame nih. Nah, ayo dah ah. Kita beli. Siapa yang mau ditraktir Jamile? No, pan ada pan. Oi, Bang. Eh, apa? Po? Bang, masih ada takjilnya, pengen ayah borong ya, pengen beli semua. Lah udah habis. Udah jam segini ya udah siap-siap. Oh, masih ada. Lah jangan ini mah, ini mah sisanya ki buat aye. Lah, ah. iya. Lah iya, lah emang kagak ngeliat ini. Lah aye ntar bukan pakai apa? Lah nopan masih banyak, Bang. Masa iya di abang habisin semua sih? Lah ini mah aye kurang banget, Po. Lah ini ya, jangan kata empo nih, Po. No, tiga orang no, tiga orang, tiga ondel-ondel belakang aye. Lah iya dia juga pengen beli takjil, aye kagak layanin. Lah datangnya udah kesorean. Ah, ya Iya, ampun. no lihat no, si abang bocil. Oh, udah pengen mewek aja ah, biar katanya mewek kayak gimana gitu kagak ya kasih. Lah ilok aja kagak buka puasa. No lihat si empok udah maksa bener rumahnya. Lah masa ilok kolak aja ditawar 100.000, Po. Saking sultannya dia tuh, Po. Ya Allah. Tetep aja ya tolak, Po. Nah oh no no, si empok yang ngatu lagi no malah judes banget lagi ya. Ya ampun, maksa-maksa bener nih ya. Lah makanya nih kata Aye ya, kalau pengen beli takjil Aye datangnya rada pagian, subuh Ya gitu ya, ampun, udah ya, ngantri di mari. Ribet bener dah, ilok udah kayak orang berobat ngantri. Lah iya kan makanya daripada kayak gini kan. Bang beli takjilan doang, ampun dah. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Ye Jamile ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi pagi teman-teman lagi jalan-jalan ke pasar kaget, ayo ketemu ondel-ondel lagi marah-marah teman-teman. Katanya sih pengen diminta dibeliin balon karakter tapi kagak dikasih. Haha, kasihan bener ya. Pada penasaran pan? Jusnya lihat aja nih videonya. Teman-teman, Lagi jalan-jalan pagi nih teman-teman, pengen ke Stadion Pakansari. Haha, widih. Tapi tak dulu dah teman-teman. Kayaknya Aye ngedenger suara lagu ondel-ondel. Lah iya bener nopan. Ade ondel-ondel. Kita tungguin di mari aja nyok teman-teman. No, dia pan lagi jalan mengarah kemari. Pak, dah malah madep sono. Satu lagi di seberangnya ada ondel-ondel juga no teman-teman. Mukanya coklat. Hai. Nah, ini nih simponi nih aja yang kita tungguin. Yang ono mah jauh. Empok. Abang. Lah masih muter-muter aja no si abang. Nih empon nih. Pak. Siapa ya yang manggil aye? Pak. Si Empono manggilin aye apa bukan ya? Manggilin aye kayaknya ya. Dah si Empo dipanggilin. Pak. Iya. Empo manggil aye ya, Po ya? Lah iya, Po. Udah dipanggilin dari tadi, jalannya lama bener malah tengah-tengah. Iya, ngapa Po sih manggil-manggil aye? Jogetnya. Ah, kagak Po ah. Aye lagi sebel banget ini. Kenapa, Po? Lah iya, habisan tadi aye minta beliin balon. Balonnya Bang Imron ono di sono. Kagak dibeliin ono sama si abang. Ah, payah bener aye jadi kesel. Ah, ya Allah, Po. Timbang balon dong, emang Po bocah mintanya beliin balon segala lagi. Lah, tapi kan balonnya lucu-lucu, Po. Bentuk-bentuk begitu, aye jadi kepengenan, Po. Oh, Ah, itu ampun yang dah. balon karakter. Iya, ah pokoknya aye mah sebel banget dah ah. Makanya aye kagak mood pengen joget ge kagak mau ini. Ah, ya udah ah. Po, aye mau pulang aja deh ya, Po ya. Dah, gitu doang, Po. Lah iya, habis saya masih kesel bener deh, Po ah. Oh, lagi sebel nih aye. Aye mau pulang aja ya. Dadah. Emak. Ah, ampun dah. Sabar, Po. Bang, beli balon, Bang. Ya Allah, ono dia minta ame abangnya. Teman-teman, no, si Empo no kebanyakan nonton YouTube no kayaknya no. Hai. Keseringan nontonin balon karakter jadi kepengen dia padahal udah gede gitu ya. Ya ampun, si Empo lucu banget, Po. Deh. Ya ah, teman-teman, kita jalan lagi. Lah, di sana ada ondel-ondel lagi, teman-teman lagi joget. Tapi videonya besok lagi ya.